Arver mór inte se shahe go bhfuil Sócraitéas marmh le breis 2,000 bliain, ach go mííon daoine fós ag trácht na ceistena móra fealsúnta a thairng seiseanna nuas I dúspóire. Cé nach bhfuil mar an fíricí areolas agin mar gheall ar a bheatha, ní coscann sé sin orring na ceistena céanna a phlé. Buineann siad lenar scéal hain agus cíal na batha, leis an gceart agus an tégeart agus fíringe an tíal, glun díreach fémar a bhain lena héalsa. Ní dheallríonn sé go bhreac sé ní síos ar fearr, agus creid sé go mbeadh focail scríomhas sa bhealach ar an bhíringe peiscéal é. Bar leis an íringe a nochta trí cainte agus córá ina cadramh le daoine eile. Ba é Platón a dhealta a bhuairnig cuimhne a bháistear ina cuid agalamh, ach má thugann sé leidí dóing mar gheall ar smaointí Sócraitéas, ba léir gur hastigh guaigh scéal a dhéanamh sa bheatha siúd lena smaointí fealsúnta héna cuireann úl. Ní féidir a rá go bact go raibh Sócraitéas ann go díreach mar a chuirta síos I gcontais phlátóin, ach éiríonn leis mianach a bháistear a thabhairt chun beagta iontu. Cred Sócraitéas dúis, go mbeadh an íringe le cliseantaige ó na sophistí, agus bhrá leis iad a ceistú fenadúramí. Thugach na sophistí le tuiscint, go méadis den ann an státa lasú trí na scileanna órála agus rétricha a hagasc dus na saránaigh. Bhórló ar gáintí mór cúiseacha, ach bhíidir an sceptach go deo, ag muíomh nach raibh ní cinse sa scéal seo na in scéal eile. Is fear go raibh spéise Sócraitéas ina gcuid ar gáintí, ach thar ní eile bhí dúil sa bhíringeige agus bhí na sophistí beag beann éirí. Ba nós leo an aganna nach raibh acu a díal lena náltaí chun dul chun cín sa scéal. Meán ar fad eile a bhí ag Sócraitéas, má bhí sé hain beo bocht, níor thug sé mar an airde ar heimhreas an tíal seo. Ach bhí cuidas na sophistí ansarra go deo, agus iad ag tiileh ardaragad ó íocha an náltaí. Hastig ó Sócraitéas go mbeadh fisfatha gach scéalaige de thora a istracáin hain, agus thug sé le tuiscint le neart I ráine go raibh sé anólach go leor maidir le cad is aganna ann. De réir mar a chuig a chud tuiscinna chun céan áfach, thosaigh Sócraitéas ar na sophistí a ceistú mar gheall ar cíal na bhacail as ar bhaine de las. Cad is súáltacht nó dúáltacht ann, nó cad is máthas ann, a díomhraigh sé díobh. Bhain sé las as a móna ar gána hain lena cuid ar gáintí buithe a fála, rud a cúr as dóibh go mór gan dát. Maidir leis hain, ba é a mana bhíoga nó go guna mar cáché, anólach go leor ach sa tóir ar an bhíringe I gánaí. Cuimhneadh sé ar ceistena eile leis, agus ag fiosrú cad is stát nó státara, nó cad is ceart nó éigeart ann. Ar an tlí sin, cur sé tús le tuiscint nó ar cuasaí na fealsúnachta. Dúirt sé rudaí ar nós ní dúálcha go hanmhis, nó ní súálcha go hálas, agus d'áitigh ná amráite go bhhain leis aithin tú féin. Creid sé go raibh inspráid díreaga a stiorú ina chluite go léir, ba eisean a dhearbhaigh de ré Phlátóin, nach fealsúnacht go hintas, agus creid sé go bhfalcha ní é an tanolalas I gánaí. I scéal fe scebhla bí an cinteachtaí de dhí, agus bhí scebhla go leor a bhainte na haithne ag an uair sin, agus cogaí is cirébacha ag bogat orú I gánaí. Ní mór an áilte a cúr na saránaigh roimh Sócraitéas agus a ceistena crua fealsúnta.
Bhí marthaile Heranach na cathrach sin I gcuiteanna, marall ein iringan ó choras morálteachta. Cuideacu ag míomh go raibh ólas cinse le fáilt agus cuideile a héana. Hastig ó cuideacu treisiúla sean tradiisiún am muintere, ag bhuaig a hiile a scocéin rud nó a tháinig fennaréan. Ceap a naide guma hofiste Sócraitéas agus antasóru go raibh sé de gánachtaige bunús an stáit héna ceistú in éacar. Ba Heranach dílis cróga héin a cheas lena phobal má haidúr a ridar a san, ach lig Saránach na hána an íric sin in arúid topi galór. Curagan le go raibh rúnaige an stát a thrascat trid an áras agus a mídhíalseacht a bhuscailt in agalan an ógánach a raibh sé ina léach ag cuideacu dála flatáin. Bhí réim sin a síirse is an déanlathis ag cúngú agus náid stáit iver a héin a ba Sócraitéas. Ní raibh puing differ idir Sócraitéas agus na sophistí dála lucht a ciontathe, agus níor éirigh leo an bhréag sin a gramú leis. Dhéan a cuid ma contacta naide dó, agus currag an tan díachas ina le. Durag go raibh sé ag mala ógánig na hána chun cúil a thuirt le déthe an phobal. Ní bhain sin ach curragan le go raibh sé ag bogat ar an stát héin le na ceistena crua ina thaobh. Currag ar a chríola agus tugad brethbáid sé. Cé go raibh gach deis éilethéige, creid sé go dagan go raibh ar géile don stát mar Heranach dílis. Don sé I brisúin go dtí an lá tugad deach a bhaistó chun an bhreth a curí gríoch. Is na hagalah an apológia, an Phaidó, an Crító agus an Euthyphro a cuireann Platón síos ar na himachtaí a bhain le tríal agus déire a bhaiste. Ard le tríocht atántu, ach a ríist, ní féidir a rá gur a bíad ocail Sócraitéas atántu go bacht starúil. Éiríonn le Platón atmosfér na rééis sin a thuirt leis ina cúntas áfach, agus ní foláir nó go raibh ancuidas na smaointí ar a cuirtear in úlán ar aon dul is smaointí Sócraitéas. Ní mór na haglah seo a léamh chun blása áilt ar smaointeoireacht lárnach Flatáin. Fad a bheith na hifaigig ag obair agus sora gghearfa mé san áit ina raigh mé chun báis. Buartlam córá a dhéanamh libse a thug fia bhre orm ar an níoise atá tacathe chun críocha. Fonnigí imachar mar sin go bhácad an áit seo. Tá sé go maithúing a bheith I caint le céile ó tá a cead sin a ging, mar buartlam a insint díobh ó scóide dom sibh, cad é an bhrí atá le rud a tharla dom inniuh. Bantach an rud é a bhreithúin, agus is má an cearta gom breithúin a thuirt oribh. An gút díoga atá I mo cuideachta riamh, cuirg sé I mo cuna ígánaí nuair a bhíonn chun an éagóir bailú a dhéanamh. Ach cé go raibh le himacht orm inniuh mar a cían sibh, an rud is dóigh le daoine is measa tar imig ar ein riamh, níor cír an gú cuideachta I mo cuna nuair a bhíos ag fágáil mo hí ar maidin nó nuair a bhíos ag teacht anseo chun áit na tríalach ná nuair a bhíonn chun éon ní rá le ling an córá a dhéanas libh ó híanamh, cé gur minic a bhriseach sé isteacharm ar ócáid eile agus mé caint. Níor cír sé I mo cuna inniuh irid is éon uair a bhain, pe ní a bhíocha gom le rá nó le déanamh. Nós a díobh cod fedar isin de réir mar a higaman scéal. Ní foláir nó is maithan rud é siúd a dimig orm inniuh, agus ní foláir nó tá braúil oring nóair a dhearmaí gur áilt go raibh an bás.
ach devna bhatha gumsa nach a enéachar, mar do mé thorach an go chudachta foláirmh dom ach níor thug. Agus má bhreithnimid an scéal chlíile, cifimid nach miste doing súla bheitheging gur gur be an bás. Nuair a gaian duna bás, tá deir leis fad, agus ní bhó híonn sé tada fasta nó neachtracha, téan an tanam go haitecan eile mar a credan fórmhór na níine. Agus mas mar a céile a bheith gan bhathú agus a bheith marmh, agus go geall le collaigh an tairmh an bás, má mhór is se an bás. Mar do meachigh duine éigent a codlaigh sé camástan nar déine géan tairmh de. Do meach éigent mar sin a chau amach agus í a córaigh gompraid le gach lá agus le gach ihe an talamh se, agus go meach a rá anson cé bhéad lá nó ihe bhó éhanas agus tarmha dó an ihe sin. I sé mo thuairim do mé rí mór na perse héine, gur bhíomh na dó í seachas na léanta agus na híanta eile. Mas mar sin dos na marmh a riimse go tarmha doing mar is fulúsach na fuil sa tuiríocht fad ach éon ihe bhain. Ach mas fíor mar a deirte go déan an duine go scéal éicint eile tar éis báistó, agus bhfuil an scéal eile sin gach ainge fuórbás riamh, cad é an bha a déite go bheith ní bhóna sin a bhreithúin. Nar a bhar do gine imacht ó gcuoine a ligan orthú hain go breithúin iad, agus dálaigh tríal ina fíor breithúin a deirt ro thugan breithúnas an scéal eile, Minos, Radamantius, Aeacus, Triptolemus, agus a hiile a dhéan dá gcuoine díobh hain an scéal seo. Cod a thuairg sibh chorá a bheithegibh le Musaeus, nó Hesiod, nó Homer, mas mar a deirm atá buachtlam bás a áilt go minic. Bíomhing lom an chorá dhéananig an scéal eile mar cifing ann Palamedes nó Aiacht amach Telamón agus daoine eile bhí an scéal sa Teanaimseir, agus a cuireadh cumbáis san égóir, agus bheadh an seanachas sin orm. Ach is sé rud is mó a cuireadh éhanas orm na bheith ceistú daoine ann, agus I déanamh profa orthú fé mar a dhéanam seo. Fécant ciocchú atá agnaí daíire agus ciocchú nach bhfuil agnaí ach a ceapan go bhfuilid. Cod ná tóradh sibh a bhreithúin chuí a bheithegibh an ceisteáin a dhéanamh go ceann Origan Armada mhór a chuige gcuine Agamemnon nó Odysseus nó Sisyphus nó Gaeilge dus na mílte daoine eile idir ír is bhaná a déiting a lua. Bíomhing thar na barta cónaí masc agus a bheith caint leo agus a geistú, agus ní ciorfií aonaí chun báis mar dheall an ithe sin a dhéanamh. Mar I deanta gach íomhnas eile a bhuiile có hail agus nach bhuiliging I bhos, taid siad dó bharfa mas fíor an scéal. Ba ceart díobh se mar sin a bhreithúin, misneach agus dóchas a bheithegibh nuair a bheirigh an bás oribh, agus macna bheith dhéanamh an bhíringe seo, is é sin. Nach féidir aon olc a dhéanamh an duine má, peochaú beo nó mar a bheith. Tugach na déthe arachas do gach ní a bhainean leis, agus an rud a dimig ormsa inniuh ní le seans a dimig sé orm. Is léir dom anis gur fearlam bás a áilt, agus a bheith séir ó go cuaram. Sin é an cúis nar cuir an go cuideachta úd I mo chuine inniuh, agus níl aon airge gom chun na níine a gcuir cumbáis me nó chun an luch gurán orm, cé nach é ar bhatha lam a bhéidir nó a ggéirde me nó a dhéanad a gurán orm. Díbháil a hasasta go a dhéanamh dom, agus is ceart Milán a choróú mar a dheall sin.
Tá ní a bhain le hirig orthú a fach. Nuair bheith má clánmhach éire suas ina bhír a bhreithúin. Cirigi pianós orthú, agus bí a giapa femar a bhéing se bhúr giapasa, mas dóilibh gur fáiló severas nó níor bí ile na lasa dhéanamh. Agus má ceapan siad gur so agus siúd iad hain nuair nach é. Casagi sé leo, femar a dhéanaing sa libse. Na tugagi ein arachas dos na níhir dar cóir arachas a thuit, agus go giapid siad gur mór le rá iad nóir is súlach le rá iad. Má dhéanaan sibh méid sin, ní bheith deanta gibh ormsa agus mo clánmhach agus ní bheith tiltte gom. Ach, is mithid doing imacht anis. Misha cum bása áilt, agus sibhse cum marachtainna, agus ní fis dainge ach dó a bhain thiucha có taobh có sin is fearr.